Udah sejak kapan? Betulin payung? Udah lama? Wah, udah lama banget, Pak. Dari tahun 92. Mana Pak, orang nggak ada lulusannya begini. Apanya yang rusak? Ini Pak, gagangnya ini diganti. Oh, bisa ada ya? Iya, atas soalnya. Kalau nggak diganti nggak bisa. Iya. Patah soalnya. Bukan stoknya ya. Kelihatan ya. Payung lama buat pulang. Itu besi apa aluminium sih ya? Satu hari kira-kira dapat berapaan kalau untuk perbaikan? Waduh, kadang kalau dia ada ya ada Pak, kalau paling 3 biji. 3 biji. Iya, kalau lagi kosong ya kosong. Ya, namanya nyari kuliah.
Tinggalnya di mana? Di depan dari Kemuning. Oh, ke Kuning. Muter ya. Dari pagi. Pagi. Betulnya lebih murah. Betulin apa beli sih? Ini betulin ada ini ya. Ada sejarahnya nih payung. Betulin. Memori nostalgia ya. Ya.